وانا رافوتي باتا جدا إبها رافوتي باتا جدا أبارس شرطي نوجتو جدا أبارس كي إبتي جدا مير جدا هاليلويا مك يسوع كريستوس نما نادريتي نسنيتا إيرا إيا ناتا إيرا جدا تيت سيكا تشوبر بارسي مكان كينيودا بيروت أبارس سيف منكير رجوا كيوج أبصر آمين آمين باي آمين ورمفنا جيسا واقعيو سيف منكير أبارس جرو أما جنما كانت أبصر نانجا آمين إيه بكسي آمين جد آمين أبارس الرجل واقعيو أبصر جد أبارس الرجل واقعيو أبصر جد دبت أبارس الرجل واقعيو أبصر أكيد واقعيو أما ساعتي كنا جلك أبي بوجو وقع أفر بوتو أتت إبتنرجع لا أردت متملو وقع أفر بوتو كنا أتت إبتجرا يسوع كريستوس أما سر لفان أيرنا آمين يروق بابا جدود جوتا مراسة كنا جدود واق أيو بوجو أدا بوجو تيادم بينر كينجل شاي آمين أبا بنا قبضة نكابل إيه صدق تشون أسمول مانجرانا مالو جد dibicaina tu jeda isarratti lola gurguddaa baasan jiru waan beetu qabda nambe lola turratti kaka ndaw achi ariatame akkanni baw labsisa ma baasani yesus kristos garu amma giddu gale ndaw amen amma china dira amma chijira أستوجت بيجانا أقوى مجرى دوجي أما أشيكين لك نما توك لما جدود أبتا نما جدود أبتا نما جدود قافن أبتو ننك قافن أكو زلك كيف مكان سايبتي زلك واقعي بانكو كسنانجل لولا فهمنا لولا ساعتي كان أجل كبير راجل جلشيرا بتأم يمني قرمش باية وانت شيء جايب والكأي باية قدرتي أما سدر كاتي كوكبا أما تكوكبا وقعتك أسيتوني جيجيشا يكان هو جناتا أونرجا آمين كنا جوامي من دانسا باية تكور هم هجتو نرجتوني من دا أما قرو يروجب أباتتوني بريكما كناشون ياتو نرجا آمين Somebody, amen. Waaqayyo kasnanjed amma wanat yaadem benne boju addaf ajaib sisa arka kegel chira amen waqato utun gutin manakessan kes eba ajaib sisa dinki fatama gal chira nanjed amen tay waaqayyo si ebisera ufte gabata waqara iya bukisa amen jedaka amen إنمنتو واقعي سرتو جيارا وجت أمين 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 أنا رتو جينو جت أمير جدا دبنا أنا رتو جينو جت أمير جدا مقام يسوع كريستوس نما نادريتي نو جيارا ستبانيرا أمين من أنا كنين كمني أنا سبيشالي دبرتي أنا برباد دونرجان أنا بربادا كجرتو لسه كبراتي يروشالم نمني جرام تجرتي يروشالم أو يروشالم المكان كي يروشالم أنا كبدا إمباربانا وقامو إياه بكسا أمين جراكا ما كاسة كفايا بوسفانتا نما توكو جنا ما كنا واقعي بالبلد تبلنا أمين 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 إياه بلبلي أنا تبنا ميرجلا إيتي الركاسي أتم تجني شيء الركاسي أني أنا قرأت بلبلي أنا تبنا ميرا إركول فتان يمم وقالم أنا برباد دبت واقعي ورقلن سيكن نسينجن آمين وقال على في الدين افتتاي آمين براسيكا فايا نبي توقع يبكي شيء آمين جنوكا
نمت كيسن درر كان قبا راسا نغان سيتير جدا نغان سيتير جدا بل سيتي بنا نير جدا ان يتيا بنم لسا كفراسي براتي امين واقعي بانكو بلبل هاران نموت تبنا نانجا امين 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 لم تكن جبرتين تكن جرتا فاميلي كيسنا مكانسا وندمو እንደዚህ አይነት ሴት አያታለሁ ወንድሙ ከንጀራምቱ ወንድሙ ማለከቴ ቤር አርከክ ይወልቅ በደፊ ወንድሙ ወርቅነሽ ቤታ ሰንዳፋ ጅርት ከራቃምቢሳ ወንድሙ ማልኬት ኦቦሌቸኪ ኤሰድራ ሞጆ አንምቤ ሹፌር እንጅራ ፋሚሊ ኬስ ልጆሌ አዳዳፍያ سبب كيتي فواقيو أبارس أمشيرنا عندنا. آمين. وانت قدا هدوت إبتوك أمدات. مستران. أكسارا. نمتي ما تشوكان الدندي. هن أواقيو سرافو إلى فكا. آمين. آمين. تناكو أوفي بالله سبيا. آمين. إيا أكسا آمين جناكا. آمين. غنم نكون غنم نموت بايت. آمين. Prasika vaya. Adesi tuba ove balesoria. Oltari lali si palapti epuberia. Tiniko ibe mana pago tinegati salbina jemani dide ulfini na arkate ulfini na arkate ኢየሱስ ጌታ ነው ዋቀዮ ወንተ ሐማ ባየ ጅብሲሳ ከሰ ጅርትና እንጂ ከነ ከሳም ቡቴ ባሰና እንጂ በጣም የሚገርማችሁ ነመቲመችሁ ከነሸን እንደንዴ ዋሂዱ ትዝራ ዋቀዩ ነገ ሐራሲ ከነ ነገሩ አሜን ከይለ ቀብዳዩ ገሩ እንቀብ አባርስ ስለጅሩ ሰዓት ከናጀል ከበጭ አብሴራ አሜን አሜን አቴሳ ሩፍቴ ሙጆ ሩፍቴ ማቲንኬ ሞጆጅራቱ አኑቤ ማቲኬ ኬሳ ነሞ ባየ ዱኩሰቱ ጅራ ኤኒውላ እኖ አበራ እንጀቀኒ ማልሳ ዱኩባ ነርቪ ለኔ እበያናስ ያው ኤችአይቪ ጠኒስ ይባማ እና ነርቪን በጣም ዘይቲ ከጋሲ ዘይቲ ቀበዴ ሜቶክ ጅራ አማ ቀበዴ ሜተነን ጆሌኒ ሳንጃለለ ጊዜን ደሜሬ ጋፋ ነጅብ ነጃ ማሊፍ እሱን አመንታን ያ ወላን ጴንጤ ቤቢ ነጅብ በነሳን ኦርቶዶክስ ኦኬ ደሜተነን ምናንስና ከና ደሜረተ ጸለ ገራቆ እና ዘይቲ ከሰን ቀበሌ ሜተን አርቶ ጉባት ቆጡ ነረተ ጸለ ከዛ ዘይቲ ቀባ ቅዱስ ቸርች ከጀኒ ፊዲቲ ነዲቢና እንጂ የዴተነን አማ ዘይቲ ሰን ቀበሌ ሜ ሉጋሳ ኢሰሳቂች ሪባ ጪሴምቤ አማ ሰሙሳ ከነረተ ነቀቢሉ ከረተ ነቅናኒ دقيقة صدوم جالا وفن بيك وفن هذه رافيجا. إيش زيت تنا؟ زيت ما سي بتدي مثلا. واو. أما تقولني أكثر أبغى سافر بوري أبو أبرات الناس من ديستي أنا أقرن جتين إنترت نجيب بتوسون. جنا زين اللي بيسوي إتسا. ما تيجي قفتك أبو بايزوي. أتدي أنا من تاكي تجي. أبانكيو. أبانكيو أرثوذكس وجرو دوي. دوي لا. دوي. يوم تريلا. بس سدتمي أفرغت دوي. دوي. أتي بركون سجل تم مالك كسي مودة بيتا يادتا توك أتجاي لك بتلك بتندرا نيف وانتو نسرة تجت منترا نيف ها especially جاي لك كده كنا قدّا كباتي إنجيل كبرا فيلتا سري سري إنجيل كبرا هنكوف سري أنا نمتو كتوري وانتو نسرة تجت منترا نيرو مكانا ما ستنمو واقعيو بانكو غرو ساعتي كنا جل كبي سرّا كاسيرا آمين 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 آمين
እና አመ ሰዓቲን ኩን ሲፍ ሰዓቲ ከ አሜን ሃሌሉያ አንም በኩ አሰላ መጋላ ነርጋ አሰላ መጋላት መነጠንቋይ ከሰተን ፎቶ ከ ያርጋ እንኩንስ በረኩ ሰገልተማ ካንስረቶ ጀተመይድ በረኩ ሰገልተሚ ሰገል ሂናረፈመ ኩመለማፍ ሸነናረፈመ በረነስናረፈመ ነሞን ቤካ ደቀኒ ከነጎዱ ነሞች ቂሚ ማቲከ ፋሚሊ ከወጭ ቂሚ ቀበተን ትጅሩ ቂሚ ትጅራ ከነራ ከንከኤ ቂሚን ኩኒ አትሙማቲከ ከሳ ከመታ ወልቀበቴ ጅሩሲ ከናፍ ሲምበል ለሱ በርባዴት ሰይጣን ፉለ ከድሮዋ ነርጉዳፍ ዋቀዮ ባንኮ አመገሩ ኢሰስረቶ ጀተ ከነ ቢሻንጎ ዴራ አሜን አቄ አሰላ መጋላ ጋፈንረኩ ፎቶ ኩመለማፍ ዲበሸኒፍ ኩደሸን ትጅራ ከነ ከሳ አንኬ ኩማፍ ዲበቶኮፍ ሶዶሚሽን ረጅራ ጋፈን አቄ ካሱ አስካላ ቤታ ባይዘው አስካለናና አስካላነኙዳ አስካሌ ዋቀዩ መቃኬ መነድ ወረዱ አኒ ከሳ ባሰረናጀ አሜን እያብቅሳ አሜን ጀራካ አሜን መቃማ ኢየሱስ ክርስቶስ ነመናዝሬቲን አቲ አመሳአቲ ከና ጀልቀ በብሊስ ሲባሰ አሜን ማልጀሩ አስካላ ገርዝት ደገፋን አርግ ስሪ አባጊ ደገፋን ማልኬት አባኬት ደገፋ ከን አጄሰ ሲንስ አካ አቲ ዱቱ ባይዘው አባንኬ ባየ ረከቴት ከን እንድጁ ስሪ ረከቴ የሮዴራ ዱኩሰቴት አትስ ቃምኬ ገርቶ ኮ ፓራላይዝ ታቴ አከት ዱቱ ስረቱ ወጀተመ ከምብራ ካንሰር ገደመሳ አከት ዱቱ ሰይጣን ወጀቴራ ኢየሱስ ክርስቶስ አመገሩ ስራ ኤራይ አሜን ሃዲከስ ባየ ዱኩሰት እምቤኩ ዘነበች አደትያ ሃደኬት ዋቀዩ ሸዱ ወጀላ ባሰራና አቲ አመሳአቲ ከና ጀልቀ በልበላ ራስቲ ባኔራ ነጋ ጉዳን ሲታራ ከነማ ዶክሳና ፍጪቲን ትረከታ ጅርቱ ዋቀዩ ብሊስ ሲባሳ ጂኦ ተሰደንፉ ከሰንፍቴ ዱጋባት አቂታ ኢያ አሜን ተናካ ነማ ቶኮፍ ከነማ ከለዋ ታራ ያመኔ ሰው አይጮህ አሜን ይበላ ለምቶኮ ጅርታ ዲስኪ ባየ ዱኩሰታ ደንዴሴው ልትገድ እንጀቱ ሲከረቹን በርባ አድርክ ኪና ገርሲሲ ነማ ቀቤስ ካሰሩ ባየ ነምኒ ቀቤ ከን ሲካሱሩ ባየ ዲስኪ ከን ዱኩሰቱ ማልሳ ዱኩባ dugda dukuba qabde demta dendem qabi fidatumti trapezachas na fida ዋንም ደንዳ አምነን ደንዴስሱ አሜን ኢየሱስ አስችራ አሜን ዛሬም ኢየሱስ ይሰራል አሜን እስቲ ኢየሱስ ይሰራል በሉ ኢየሱስ ይሰራል እኔ ይታየኛል በጣም የሚገርማችሁ ነተርገማድራ እቱስን ጨብስተን ይባተኒ አሜን እቱት ጨብስተ ባቱነ ተርገማድራ አሜን ሱተኒ ከቢቴስሲ ሃሌሉያ አሜን ወጋሜ ቀርገ ከስተ erga wagga shaniti asitti dabala buli amma kaya dema amen dirsi billaki amma dugde kana gattamera amen go galanni sifato amen tayen kaw amma ga ofisatin ka amen Jesus Christos gofta amen abba wana ragotat amen dugdu findandeni qamno findandeni kum saati kana jalqabe ofadandau amen madawu saatin fayifamtan jedhabe barreeffame jira amen abbasin kanat mucaan kun nagaha argatu amen kaylafa kay ofdandai kay ade ofdandai ade ofdandai ade maqaa Jesus Christos nama Naazreetiin adeem
Fidi kottu dhugaa bayi. Yaariga. Yaariga. Mirga gootu arganne arfee duwwaarra jenne Yesuus ni fabaane. Mirga gootu arganne baddeetu duuchufne. Injifannoo arganne nu gargaare gooftaane. Dirree bal'aatti baane. Sitti nun danda'ani mormitoonni nageenya bobaasa jalalinne Yesuus gaachana keenya. Boni jala waaqaadha dadhu barra keenya ulaagaa nu guddisee yaabeera laabaan keenya. Harka keessatti musaati ulaagaa nu guddisee ulaagaa nu guddisee ulaagaa nu guddisee yaabeera laabaan keenya ulaagaa nu guddisee yaabeera. Diski akan sinjedem diski መንሸራተት የምትታመም በአኪም ቤት የተረጋገጠ ምርከናይራ diskina aye fidel fi esaft ambol fi ato chaba malke chabe Lafee nafas chabe maane. esa Gudda koor. malgochu namdesh Gajjidol jechuun danda'u deemuun danda'u. kottati Kristus enyu tuadan bela moyo kan gantamera maka Yesusin amen want dandise bayi demu dandisu Danda'u. hammam Tabba deemuun danda'u. Fiiguu dandeessu. Fiiguus hin danda'u. Gajjidol jechuus hin danda'u. amma namanta Nana mana. Dhugaamo. Dookteriin waa lafaan kaasinaan jedheera. Taa'umsumayyuu iddoo mijataa si ta'eera taa'inaan jedheera. Iddoo baay'eetti ilaalame. esa isafaatti ilaalamte Jimmatti si'a lama ilaalame. Finfinneetti si'a sadi ilaalame. Isa dhumaa Adamaa Jeneraal Hospitaalii deeme. Asirratti naa ilaalanii muluu mirmaraa galee achi operaasyoonii ta'uu qabda naan jedhan. Operaasyoonii ta'uu qabdaa kana malee falan dhuguma jedhan. humna dhiiga Yesuusiin madaa'uu isaatiin fayyifamtan jedhamee barreeffamee jira. Dugdi lafeen cabee jiru kun wala qixxaatu. Yoo tunnul qixxaatuun argaa jiraan. Marra lama diyaama doora lama gajas. Ilaal harka koo. In mighty Jesus' name. amen amen Amen. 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 Wal qixxaataa jira. Amen. Hin beektaa cabasaa kan cabee jiru. Ilaaleera. Ilaaleera tinirratti nu agarsiisanii ilaaleera. Maqaama Yesuus Kiristoosiin madaa'uu isaatiin fayyifamtan jedhamee barreeffamee jira. Amen. Kai fiigi maqaa Yesuusiin. Amen. Kai. Adeem. Fiigi. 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 Kubaan erga keessatti Musaa galateeffadha. Gari ol jedhu. Jaalalli Kiristoos keessa koo gubeetu na waada akkaan ni na godhu beekeen dubbataadhu tansaaku na waada hiyyinaan jedha hiyyeessi guufu faarsinaan jedha faarseessi guufu hiyyinaan jedha hiyyeessi guufu faarsinaan jedha faarseessi guufu bara rakkina na jaalladhina bara rakkina bara dhiphina
نجعلنا برديبنا رافجون دتبه كيسوس كنا براكنا نجعلنا براكنا كيسوس كنا براكنا نجعلنا براكنا شيء مدرا وقاموا بليسا لا شك براجع أكبر من وقامي وقالونا فرا كينا ديما بقرو ويا تدفه ويا حكمة وقالونا فرا كينا ديما من يانا إيسا يسفادتي أني يوت كاتب ستالا ديجدما ولندك نشي أنجمات دي بنسا كمامي وجاجا بوتو يمكن بدي سالاناتي في فين وداسين ديمي ديسكي دانا كده سوتشون دندس وكذا سوتشون دندس سوتشون دندس وداني دندسين ديمتو في دون تيسونكا بقى يونا جيدا كي سكاينيا تشانول دندي كاون دندو تاون دندو شنتبيتي داي دندي كاون دندو الراكاستي مقا باكيتيتي آمين سفن فمي يسوع سنة لفكنا كيسي قلت آمين أجاجير آمين هبنا إيجا يسوسي آمين بيبليس آمين سي أجاجير آمين نكام سي تأيرا آمين هبنا مقا يسوسيني آمين مداو ساتين فاي فمتن جأمي بري فميجر آمين كايدي كاي فيك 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 in Jesus name انجرو ايرك يسكر جنبي سبتي امين آمين امبادي مبالي نفسه وقتامي كان كوسات وجاجا بوتو دا ميلا كودن دي كاسون دندو ايه سوتشو سون تسما دي دون تايت كاون دندو نمني برد ايرات ركت ركنا كيس نار لفا كيس قلتني إيا أمي جناتا نمني ركنا كون لفا كاين قلت أما من فسك الجزئية تنكسات كسينو أفرد كل لما سوتشو أجرا هم إيجا يسوس اللفا كاتي أديمتا نن أججا سري كيس نرج إيسا كندرتني ديسكينا كانسلينا HIV دا ukuma onnen ukuma kaleti tesani televizhini kana lala kan dirtani amma saati kana jalqabe sina jajera ka adema ajajera shi ajajera kai ademi kai sochoi ibeke urgufadu kai ademi in Jesus name واقعي بليس سبازي آمين أتي غايلة قبلاتي نكم أتي نندو أمون جرات ناوانجة قبلاتي أيه جراتني أبدو أجد درا يانك أيه يسوع كريستوس أتاكاسي درين يسي كنيرا آمين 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 مالو جتات جتا موت مات جتا موت مات أيه أبان كجرا لبودا أيه بكبيبيكا أيه ما ينقصها أما يبكو سجادر أيه أن أكتون ركتا درون أرجع أيه يسوع كريستوس سبب تدنا أفتيف إسا بليس باسيرا آمين إيه سدراتن إنك عاجزي أوكي كاتشس درات أيه يسوع كريستوس أم إدون نجرو أكيد آمين أركا كي تكاب غر كاتشس تصفاي جد أيه تصفاي إن مكانسا تصفاي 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 أتي بليس جديد بليزا أنا مش أنكيد أنا مش أنك كتمانة مالي في صداقتون مالي في دبتوني ويقو يا بري مالي في صداقتون
akkam taana jechuun waa'ee waggaa dhuftu geessituu nolota abdiin amantoota jira gooftaa Yesuus kan laatu furmaata geessituu nolota abdiin amantoota jira gooftaa Yesuus kan laatu furmaata wanti biyya raasu akkamiin nu raasa utuu Yesuus jiru taa'ee mirga baasa wanti nama raasu akkamiin nu raasa. Yolle waatu kan sitti lafa kanatti urgufattee baata. Me iyya urgufaddeen baa jedha. Katamaan tasfaayeedhaaf nagaa fuudhee deemeera. Eenyuuti maqaan kee? Katamaa. Abbaan kee? Tasfaayee. Tasfaayee. Nagaan abbaa kee siifis ta'eera. Eessatti akkatti walitti dhufte hin beeku nama maqaan isaa Dajanee jedhamuun argaa. Hoogganaa kooti. Yaa? Hoogganaa kooti. Sikabaya. Sirratti dubbachuu danda'a. Sirratti dubbachuu danda'a. Infirattaatimo. Inda አንድ የእግዚአብሔር ሰው ይናገርብሃለሁ። አንተ ትነሳለህ። አንቺ ትነሳለሽ። በጌታ በኢየሱስም ወደ ስልጣን ታልፋለህ። ታራያ ኮማ cabseen urgeessa gaaraatun ba'ee arsaanisa dhaalootaan baaf abdii odeessa na yaadateera gooftaan mucaasa galaata yaa'een dhumne mana koo jira tuttuqee na daammassee faarsinaan jedha ana akkamiin callisaa ka'ee lalisaa utaalee buburraaqe maqaa sabbisa utaalee buburraaqe maqaa sabbisa utaalee buburraaqe maqaa sabbisa utaalee buburraaqe maqaa sabbisa utaalee buburraaqe maqaa sabbisa. Hallelujah. Waaqayyo akkasiin jedhe. Ameen. Atamma lola guddaa qabda. Eeyyee. Wachuma kee keessa. Eeyyee. Rakkina guddaa jira. Eeyyee. እንዳው ቀለያሲን ገውዳፍ የመጨረሻ ዋንት ሙርታዬ ተቆጥሬራ ዋቀዮ ባንኮ ግዱሲ ገሌራ አሜን ጀጥና ወንተ ጀጥና ሰረቶ ጀተን ወንድማ ኢቴ ካሰራ ዋን ከደቻርቱ ቀብዳ ዋን ከደቻርቱ ዋን አቫሲ ፕሬቲካ ዋቀዮ ባንኮ ከኬ ቦቹ ገልቼረና አሜን ኮቱ ዴቢ ዱጋበሽ ነጋንሲ ዴር ማልታት ዲስኪ ኤሳርፍት Manni yaala dhateetta? Baay'ee dandeessan deemtu? Xiqqoon deema. As erga amantaa kana dhufee tsanuutii gochuu qabee jechuudha. Malee hin dandeessu? Hin danda'u ture. Torba sadeen irraa as dhufeetuun amma teessochoo'ee galee. Istii kottu mee? Dandeessee yuun teessu? Qabeenya addunyaarra walitti daamee dabalamee Gati konan basu dhiiga Kiristoosiin isanaaf kenname baduma biyya lafaa dhufe anaaf jedhee fannootti fannifame hedduu cunqurfame funyoo sibiilaatiin kan reebame abaarsa koof jedhee abaarame diskii si dhukkubaasiinis si mana yaala dhateetta Eessat biyya eessaatti? Biyya Ameerikaatti. Ameerikaanii moo? Achi dhufteeti? Ameerikaanii moo? Kaish. Hallelujah! Kottu siin kadhadhaa fedha kee yoo ta'e. Hey! Ani beeku namni tokko har'a wama ta'etu fudhatee ba'an jedhe. Namni amanu tokko yammanee soba. Rekaasika preeshiya. Misana kaafii. Oh, malara baba shekerasi prantia. Mana yaala isa fadhatte? Finfinnee irras deemee jira. Iddoo baay'ee Jeneraal Hospitaalii. Adaamarrattis Taaddasa Hospitaal ka jedhu irratti yaalameen ture. Garuu fayyuu hin dandeenye. Maal siin jedhani? Diskiidha, diskiin sharattattidha. Uumaan kaasiin gajjettee tunan jedha. Ish,
Harga waaqayyo sirraa fuudha. Lafa kanatti gattee galta. Abbaa kadhata nama mucaa kee akkatti dhageessu beek. Sababni isaa ati nu keessa jirta. የሁላችሁ የሚሰራው ክርስቶስ በውስጣችን ነው ያለው። በረከ ኩሙፋ ላ ሰገሌ ዋቀዮ ማልጀዳ ኤልያስ ፋና መከ ኬኛ ትሮን የለምኒ ገሩ በንቲ ዋቃ ከነ ጩፈኒ በኑ ደንዳን ይሮዳ ሽኒ ገሌ ኤልያስ ፋ በረሰነት ነሞተ ከኩሙፋቲ አፉር ኢንሳኒን ሆጀቱ ሱኒ ኢራ ፌዴቢያ ኑንገሩ ክርስቶስ ወመታሳት ኑ ኬሰ ጅራ አሜን ነምኒ ከነተመንቱ ዱዋን ሲታ አሜን ከነተነ ነማ ዱደ ከነ ሲያጀጀራ ገድጀዲ ጀድ ሲያጀጀራ ዶኬት ዴቢ ነዲገ ኢየሱሲ ዶኬት ዴቢ ኡምነዲገ ኢየሱሲ ዶኬት ዴቢ Tidursi mani dan fayyajeni amani amin ibuddu tokko keessa haa darbu amin isa Amen. Keessa shedar badrala. Amen. Isat የክርስቶስ ኃይል የክርስቶስ መለኮታዊ ፈውስ ማልቶስ ድረጋ ማድረ Natko ajra. Natko ajra. Kayadem. Maqama Yesus abbakot. Adem. Sodatin. Adem. I'm get of Yesu today. Amen. Ilala. She is free. Ila, Adem, Belisat. Go to San Arifat to Beirut. Dandani morbitu dinni Kenya bobasa jalline Jesus gachana Kenya Boni jolle waqa daddu bar Kenya ulaga nugutse ya bera laba Kenya Padisa Kenya bialin heddu tasifamera garu fitani bane harkaru kutamera Karoridina Kenya Karoridina Kenya harkarukuta Karoridina Kenya harkarukuta Karoridina Kenya Jira ugam erake Bekan anjira wagama ikati rakat Uga furega lehra barakan wagga afur me ademi gore dande sendem tudu Dende mutri me demem watch out she can walk ademu dande set Haramagalade wikesa Tukita isi todesa Koricha tudala tera Rabbi mbira ilmi dira Nurkena mera Ya ijolle harkaru kutati Ya ijolle harkaru kutati Abbo farsina Mera munutume Ijolle harkaru kutati Ya ijolle harkaru kutati Abbo farsina Elelche Waka farsina Elelche Waka farsina Elelche Maka Yesus Kristus yang ati bilis. Amen. Kailafa.
Ade. Work. Ade. Bilisa. Bilisa. Ade. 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 Waaqayyo bilisa si baaseera. Amen. Waaqayyoon ko bilisa si baaseera. Amen. Gadi jedhi ol jedhi. Ol jedhi. Jedhi. Si keessa badeera. Amen. Balleesseera. Amen. Humna dhiiga Yesuusiini. Amen. Waaqayyo si keessa buqqiseera. Amen. Deebii kottu dhugaa ba'i. Yaaga. Asho. Elille keessa gatta keessa gooftaan. Maqaa Yesuusin waan takka yaaddeen beekne sirratti ta'a. Asbee የማታቅ በጌታ በኢየሱስም ባንተ ላይ ይሆናል። አረስረትም ዱበና በልበለት ያደም በእነ ስረት ይባናመራ ስረት ይባናመራ እያ ነረት ይባናመራ ዝና